Hamjakmao dukha mankhe bwrwi bo hino bo ano dukha rio tei chwla bo hino bo se ano dukha rio. Ang sawano omo hai hamjakmano kana hamjakma se hino. Tamni hinkhe kebo nijini chaya gosiya. Abo tangwi sawi de man, jephuru risi nango tei buini kok hamya khwnao, kwnwini bising bujilai maya wngphuru kubui hamjakmao bwkhani kok share khaina nangnai. Bui sawano, oi phuna khwnagadi, nini GF eba nini BF nono karwi kubuni borok bai se kok sawi tong bwle. Ang sao hwnwi ta sadi, o kok sanai, bono ta swngdi hinwi. O kokrokno nwng bwkha khologwi saya hinkhe nini partner no osoi osoi nwng bono kutugwi tongkhe abo nini se chaya, aphuru nwng bo hinai. Bo ano kubui hamjakya, bo bo hinai. Bo ang bai kakna bagwi haino langpang kok sao, bo ano kubui hamjakya. Chwng hamjakmao bwkhani kok joto khulogwi sanani nango, abo kubui da ereng. Jodi se nini partner nono karwi kok sakhe bui bai, nwng sawi mannai bo nono agini hai khe aswk hamjak glak. Nwng bono call waiting mannai, bo nono aswk call khai glak. Bui ba swkakna bagwi jatrepot kok sanaino. Abaino kwnwi kha baksa hinkhe laiphangno se bol khaiwi hor mwswng manphu.